Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ghulika wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa la alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita tujukan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Salawat dan salam kita tujukan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat beliau, kerabat beliau, zuriat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari yaumil kiamah nanti. Nama ulun Badrun bin Adul bin Antung bin Jalal, ulun adalah khadim daripada Rumah Al-Quran Assalam, Komplek Dinar Mulia, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, Provinsi Kalimantan Selatan. Dalam kesempatan ini, ulun ingin berbagi pendapat dengan kawan-kawan dan semua pengunjung channel YouTube kami dan subscriber kami dengan dimanapun berada. Masih dalam pembicaraan ilmu tasawuf. Ujar Sidin, apabila samar atasmu dua perkara. Nah, jadi kita ini dihadapkan dengan dua perkara. Yang perkara itu samar bagi kita, artinya kita kadang menentukan mana yang lebih utama di antara dua kewajiban tadi. Nang ini kan yang lebih utama, nang ini kan yang lebih utama, nang ini kan lebih utama. Lalu kita kadang membedakan di antara keduanya. Lalu solusinya Jasidin kayak apa? Maka tiliklah Jasidin. Tilik artinya ditilik, dipandang, dipikirkan mana yang lebih berat di antara keduanya atas nafsu kita. Nah, jadi nafsu kita nang mana nang menurut nafsu kita paling berat, artinya nang sulit bagi nafsu kita untuk menggawinya, dan nang mana nang ringan bagi nafsu kita menggawinya, maka pilihlah nang lebih berat gawiannya menurut nafsu kita. Nah, jangan mengambil kepada nang ringan daripada nafsu kita. Jadi timbangannya adalah nafsu kita. Bila nafsu kita merasakan berat, itu gawiannya kewajibannya itu toh. Kewajiban tersebut ini ringan nafsu kita menggawi, maka gawilah nang berat menurut nafsu kita. Itu nang kita gawi. Nang ada nang ringan menurut nafsu kita, itu kita dudiakan menggawinya. Nang berat menurut nafsu kita, itu nang kita dahulukan menggawinya. Di antara keduanya, atas nafsu kita nang mana berat atas nafsu kita, maka tiada memberatkan atas nafsu melainkan barang nang sebenarnya. Nah, jadi apa nang berat bagi nafsu, maka itulah nang sebenarnya, dan apa nang ringan bagi nafsu, itulah nang kada sebenarnya. Apabila engkau menghadapi dua kewajiban. Nah, kami jadi berhadapan dengan dua kewajiban dan engkau masih ragu, Sidin, memilih di antara dua kewajiban tadi, mana nang lebih didahulukan, mana nang lebih didudiakan. Kewajiban dari menggawinya, mana nang didahulukan, mana didudiakan, ragu, bimbang memilihnya toh. Maka ukurannya yaitu tadi nafsu kita. Nang mana nang berat bagi nafsu kita, berarti itu yang lebih kuat kewajibannya untuk kita kerjakan. Yang mana ringan menurut nafsu kita, itu berarti lebih ringan kewajibannya menurut kita. Maka gawilah nang lebih berat menurut nafsu dan dudiakan nang ringan menurut nafsu. Jadi ukurannya adalah nafsu tadi. Maka hendaklah engkau tilik mana yang lebih berat bagi nafsu. Nah, jadi mana yang lebih berat bagi nafsu, maka itulah yang dikerjakan lebih utama dan didahulukan. Nah, itu dahulukan. Karena nangarannya nafsu itu tabiatnya ingin berbuat jahat. Dan nafsu itu ingin berbuat jahat dan berlari dari kebenaran. Itu sifat nafsu. Nafsu tadi ingin berbuat jahat dan ingin lari dari kebenaran. Nah, jadi bilanya gawian itu kewajiban itu berat bagi nafsu menggawinya, berarti itu gawian yang benar. Bila ringan, berarti itu gawian nang kewajiban itu nang perlu didudiakan. Nang mana nang berat menurut nafsu itu nang didahulukan, nang mana taringan menurut nafsu
itu nang diudiakan. Umpamanya di sini contoh ikam menuntut ilmu nang fardu ain. Nah, jadi ada kewajiban menuntut ilmu fardu ain atau ikam berusaha mengumpulkan harta untuk menunaikan ibadah haji. Nah, pilih. Misalnya waktu itu mana aja kita nih kudu huluakan, apakah aku mendahulukan menuntut ilmu, hanya berusaha atau berusaha kepada hulu hanya menuntut ilmu. Nah, nafsu menuntutnya kepada berat menuntut ilmu, ringan kepada berusaha mencari duit. Itu nafsu. Maka ambillah menuntut ilmu, tinggalkan dulu berusaha. Selesai menuntut ilmu, hanya berusaha. Jangan ditinggalkan menuntut ilmu, dibawa berusaha. Nah, itu luput. Karena itu kehendak nafsu tadi. Nafsu hendak menggawi nang ringan menurutnya. Nang ringan apa? Ya berusaha mencari duit. Gesan mengumpulkan duit, gesan naik haji, ujar nafsu. Nah, adapun nang menuntut ilmu berat ujar nafsu. Nah, jadi kita dahulukan menuntut ilmu fardu ain tadi hanya berusaha mencari duit, gesan mengumpulkan duit menunaikan ibadah haji tadi. Atau ada dua perkara nang sunat. Nah, ini sunat dua perkara, dihadapkan kita kepada dua pilihan sunat nang dua perkara. Sunat seperti berusaha mencari duit, mencari harta untuk berwakaf, untuk bersedekah kepada fakir miskin. Dan sunat juga kita berusaha, niat kita berusaha mencari duit yang cukup banyak, kalau karena duitnya kita sedekahkan ujar kita, gesan orang fakir miskin. Nah, kita wakafkan gesan masjid. Nah, itu berarti sunat kita berusaha. Kalau kita berusaha gesan makan aja, kada gesan bersedekah, kada gesan tuh kada sunat, hukumnya harus saja. Lalu sunat di situ hukumnya menuntut mencari rezeki, atau kita sunat belajar ilmu pengetahuan daripada nang wajib. Nah, ini sunat nang wajib tadi kan ilmu fardu ain. Nah, sesudah kita belajar ilmu fardu ain, kita kada wajib lagi menuntut ilmu tuh sunat aja hukumnya juga. Nah, seperti mempelajari ilmu-ilmu nang fardu kifayah, bila sudah tunai nang fardu kifayah tadi fardu ain, nang fardu kifayah itu sunat aja lagi bagi kita. Pilih di antara dua tadi, apakah mencari duit atau menuntut ilmu. Nah, nafsu pasti memilih mencari duit, ringan bagi nafsu. Nah, adapun menuntut ilmu berat bagi nafsu, maka kita ambil menuntut ilmu, kita nudiakan berusaha mencari duit tadi. Itu memilih di antara barang yang samar di sini tadi. Jadi ukurannya adalah nafsu. Nang mana nang berat bagi nafsu, nang itu yang kita dahulukan. Nang mana nang ringan bagi nafsu, itu yang kita dudiakan. Itu ukurannya menurut Imam Ibnu Athaillah nih, yaitu nafsu tadi ukurannya. Setengah daripada tanda-tanda orang yang beribadah mengikuti hawa nafsu. Nah, jadi ada orang yang beribadah mengikuti hawa nafsu, setengahnya ialah bersegera mengerjakan ibadah yang sunat dan malas mengerjakan ibadah yang wajib. Nah, jadi orang ini sunat bila menanggawi yang sunat tuh luar begayurah benar, bila menanggawi yang wajib luar kolernya. Contohnya yang sunat tuh seperti sembahyang Idul Adha, Idul Fitri. Nah, segera mengerjakan, tapi karena giliran yang 5 waktu malas. Nah, berarti tanda orang itu beribadah mengikuti hawa nafsu, bukan mengikuti kebenaran dan ilmu, tapi hanya mengikuti hawa nafsu aja. Beribadah juga, tapi beribadah dengan mengikuti hawa nafsu ajanya. Jadinya bayanong sunat, wah lakas. Yang wajib koler. Tanda orang itu beribadah mengikuti hawa nafsunya. Yang penting dan utama bagi seorang hamba ialah mengerjakan yang wajib. Nah, jadi bagi seorang hamba tuh nang kita ini yang penting dan utama tuh nang kita kerjakan yang wajib dahulu. Bila sudah yang wajib itu sudah rampung, hanya kita mengerjakan yang sunat-sunatnya. Baik kewajiban itu yang saat ini atau nang ketinggalan yang terdahulu. Jadi misalnya ada keadaan kita mengutamakan keadaan dulu daripada mengerjakan nang sunat. Bayari utang dulu hanya menggawi nang sunatnya. Jadi nang utang kita dulu, misalnya ada keadaan sembahyang
kayak gawi itu keadaan sembahyang tadi kainanya membayari keadaan-keadaan nang hanya menggawi nang sunat sembahyang sunat. Ada keadaan puasa bayari dulu keadaan puasa hanya puasa-puasa sunat. Supaya kalau kita mengerjakan yang sunat misalnya berdahulu, sedangkan keadaan kada kita bayari, nah itu tandanya kita nang beribadah mengikuti daripada hawa nafsu. Beribadah juga cuma ibadah mengikuti hawa nafsu, kada mengikuti ilmu dan kebenaran. Inilah sekiranya yang bisa kami sampaikan dalam video kali ini. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.